jõudu. Kas sa oled nõus rääkima ka, et mis siin juhtus või? Olen ikka. No. Et mis siin siis toimus või? No, teadmata põhjustel oli süttinud see roog. Uh-huh. Aga õnneks vaiksele ilmale, et ta ei levinud nii kiiresti, et saime ruttu. Me olime küll kaugel teisel sündmusel, aga sealt saime kiiresti kohale. Ja nüüd kulupõlenguid on päris palju vist praegu. Täna on, jah. Et me oleme Põlvamaal metsas käinud täna ja kulupustutanud. Ja eelmine tulekahju oli ka omaniku hooletust käitumisest jätnud lõkke põlema ja sealt edasi kandunud metsa. Ja seal mitu hektarit põles kohe. Mm-hmm. Aga mis siin see põhjus võis olla? Seda ei oska öelda. Mm-hmm. Siin võib ka mööda käia. Mingi suitsukoni või midagi? Suitsukoni visata ja sellest minna. Ja. Mm-hmm. Ka suur aitäh! Kõik jääd! Ja. Aga kuidas te nii ruttu pidama saite selle tule? Tulen tulevad, see on siit tõusu- ja mõõnaperioodit, et põleb see suurel koormusel ära pealt ja siis selle ta ei saa nagu õhku siis, jah, vahepeal. No, tal ei ole seda põlemismaterjali korraks. Ja. Isegi kulu luudadega, kui kustutad, et siis jõuab jälle vastu, kui ma tuleb. Aga nii hulle põlenguid vist pole olnud siin viimastel aastatel või praegu või on ikka olnud? Täna on kuidagi, jah. Väga palju üksteise otsa. Et võibolla sellepärast, et nii järsku läks soojaks siin? Järsku on soojaks läinud. Inimesed vaatavad jälle, et panen põlema, aga tuli välju kontrolli alt ja ei ole ette valmistatud põlenguks. See maastikuauto on ka teie oma või? Jah. Aga kuidas praegusel ajal on asendamatu. Aga kuidas see teil kaasas oli või millega tund? Aabi seda on tagasi. Aa, järelkäruga, jah. Metsapõlenguid on ka olnud või? Aga päris metsa. Täna oli noorendit või ikka metsapõleng, jah. Metsad on alt nagu külmunud veel, et sügavale ei lähe. Hea, mis pinda pidi. Siin on päris palju neid inimesi kohal igalt poolt Mõnistest ja Vasselinast ja kuna eelmine sündmus oli ka suur sündmus, siis sealt sealt te kõik korraga tulitegi siia ja sinna jäi veel Põlva ja Rõuga. Et praegu on nagu kõik siis töös ja paistab küll.
püüta minna.